ma d lebɣi, la JSK ad tesɛu un site internet, un site dynamique, ara d-yettaken les informations, ara yesɛun les archives, ara yesɛun kullec, anda ur yezmir ara yiwen ad t-yawi, un site internet en point DZ, ulac wi izemren ad t-yawi. Ad truḥ une direction, ad tbeddel tayeḍ, ad yeqqim le point DZ, c'est la propriété de la JSK. Axaṭer le site internet, mačči en point com, en point com diɣen yezmer ad iruḥ, yezmer ma yella négligent ad yuɣal chinois. Ad yuɣal chinois, taïwanais, ur teẓriḍ amek. Mais ma yella c'est un site en point DZ, jamais yiwen ad yekru jsk.dz. www.jsk.dz. Jamais ad t-yekru yiwen menɣir la JSK. Impossible. Acuɣef? Axaṭer ils exigent bac akken ad fken registre de commerce, wa ad yestenyi uselway n la JSK. D acu, c'est un contrat annuel d'hébergement. Donc l'hébergement, c'est annuel. La conception, tzemreḍ ad d-tafeḍ un logiciel de conception, akken diɣen tezmer la direction n la JSK ad texdem la conception s yiman-is, ma tewwi-d wid iẓewren i la communication, zemren ad xedmen une conception d'un site, umbeɛd ad s-administrin à distance s ttawil n l'FTP. Donc, ad ceggɛen chaque fois yella kra, ad beddlen la page-nni, ad d-teffeɣ pour le public. U dinna, un site internet, ulac les réactions anda ad d-ikcem yiwen, ad yettneɛɛil, neɣ ad yettcemmit deg les joueurs, neɣ deg les responsables. Un site internet, c'est pour informer uniquement. Donc, www.jsk.dz. Ulac wi izemren ad t-yawi. Ḥaca la direction la JSK izemren ad tbeddel, neɣ ad teḥbes, neɣ, c'est comme ça. Il faut, nekk yecba-d Rebbi, ilaq la JSK ad tinvesti dans un vrai site internet, anda tamezwarut ad d-regrouper les archives yellan ɣef la JSK, ad tili une revue de presse deg-s, ad ttilin aṭas n leḥwayeǧ, d acu kan, teḥwiǧ les moyens. Il faut des moyens n wid ara t-ixedmen, donc ilaq ad sen-fken les moyens i la cellule de communication, bac akken ad xedmen un vrai site internet. La page Facebook, c'est éphémère. Tettwalim, ad truḥ, atan teḥbes abrid-agi. Donc, il faut un vrai site internet, de mon point de vue, hein. Tura, voilà, le reste, ma yella nniɣ-t-id, xaṭer walaɣ ass-akini, nekcem bac ad nwali d acu yellan d ajdid di la page officielle Facebook la JSK, nufa-tt teɣleq. Elle est verrouillée, verrouillée. Ur neẓri ara est-ce que de la direction i tt-iverrouillin, on ne communique pas ussan-akini, ɣelqen la page, akken ɣelqen, n'importe qui yezmer ad iɣleq la page-ines, akini, elle n'est pas disponible. Neɣ imahat, au niveau de Facebook, soit signalin, ticki ara yeqwu signal fell-as, teḥbes-itt Facebook, ad teḥbes, c'est pas la direction Facebook, c'est un système. C'est un système, ad kecmen, ad ttuqamen, ad signalin un maximum de gens, ad tbloki, ama ceyyɛen, ad xedmen les démarches bac ad tt-id-déblokin. Akken diɣenni, ma yella la direction n la JSK tectka, ma yella yiwen yewwi-tt quelque part, neɣ, voilà, yezmer ad yebloki la page-nni. C'est comme ça, akka i ileḥḥu. Facebook, c'est éphémère. Un site internet, il faut un site internet pour la JSK, i d-icebba Rebbi nekki. Voilà d acu i bɣiɣ ad t-id-iniɣ ɣef la JSK.